Hei, tere kõigele ja tere tulemast BitLife'i live-lehele live.bitlife.ee. Rõõm näha teid. Nii, mina olen Stanislav, bodypompi treener. Täna teeme bodypompi tundi. Me teeme seda viimase programmi Bodypomp 113. Nii, ma loodan, et mind on hästi kuulda. Kui ei ole, siis kindlasti anna märku. Nii, aga mis meil vaja läheb täna? Et kui sul on olemas sellised professionaalsed vahendid, siis on super hästi. Igaks juhuks tuletan meelde, et FitLife'is saab rentida need vahendeid, kange, matte, steppi vinke. Kui sul ei ole need prof vahendeid, siis mis meil vaja läheb? Veepudelid. Imre siin on teinud juba mõned korrad nende kanistritega. Ma võtsin ka igaks juhuks need kaks tükki, need 5-liitrised kanistrid. Mis meil veel vaja läheb? Kindlasti matti või pleedi ja seljakotti. Nii, mina võtsin täna seljakotti. Siin on mul on kolm raamatuid nagu. Ma kohe näitan ära, et ta ei ole tühi. Et siis kindlasti võtta seljakotti. Sul on veel aega 1 minut, et see on meie tänane lisaroskus. Noh, nagu ma ütlesin, siin on kolm raamatud on sees. Nii, aga nagu ütlesin juba enne, et me teeme seda viimast programmi Bodypomp 113. Me oleme teinud seda mõned korrad juba isegi, nagu ma mõtlen, nagu täis programmi. Nii, aga siis kõigepealt me teeme soojendus. Et jõutõmbed, seljatõmbed, et siis ma arvan, et meil jäi siin mõned sekundid veel ja siis kohe alustame ära. Soojendus, et siis sa võid teha kangiga või võtta need samad veepudelid. Okei, nii, aga ma kohe panen muusikat käima. Nii, rolaring, jõutõmme 2-2, 2-3 ja 2-3, teeme veel 1-2, tuulide 2-3 ja 2-3, 1 kord veel, tempo muutus 3-1, 1-2, 1-3, 1 kord veel, super aegane seljatõmme 2-3, tõmme, olle ja üles. Teeme veel poole. 2-3. Tõmme. Olle ja üles. Ja kiirad. Tõmme. Ja üles. Teeme veel. Selg on sirge. Olad taga. 1 kord veel. Selja tõmbed 3 järjest. 1-2. 3 ja üles. Teeme veel. 1-2. Jõutõmme 2-2. 2-3 ja 2-3. Teeme veel. 2-2 tempo ja 2-3. Tulide. Teeme veel. 2-3 ja 2-3. Teeme veel. Super aegane seljatõmme. 2-3. Tõmme. Olle ja üles. Teeme veel. 2-3. Tõmme. Olle ja üles. Õla tõmme. Kiire üles toob. Hoie. Ja olle. Teeme veel. Hoie. Tublide. Hoie. 1 kord veel. Hoie. Clean on press. Rinnel üles. Rinnel üles. Rinnel ja olle. Teeme veel. Rinnal üles, rinnal ei ole. Stop, kank tule, natuke laiem hark seis, neil ei ole. Ja neil üles. Teeme veel, neil ei ole. Ja neil üles.
Super. Ja kiired. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teine õil. Tuli. Teine õil. Super. Natuke veel. Varmo. Kank pürad alle. Juhu tõmme. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel. Kaks, kaks. Kahe kolle. Ja kahe küles. Veel. Ulatage rind ette. Üks kord veel. Rinna. Jolle. Ja kiirad. Rinnal üles. Rinnal jolle. Veel. Tulide. One more. Rinnal üles. Stop. Konkure. Väli aste. Tiksab taha. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel pang. Kiire vahetus. Teine pool. Üks. Kaks. Teeme veel. Teeme veel. Stop. Tulide. Tõed kukku. Kontrad alle ja sirge seljaga pange raskust maha. Nii, roopetaged. Nii, super. Soojendus on tehtud. Järgmise on kõkked. Me tegeme jalgadega. Nii, mina teen veepudelitega. Nii, võtame selja kutti ka polu. Nii, see on meie lisaraskus tänane. Nii, raskus rinna. Nii, oda valmis. Kaks, kaks. Kahe kolm. Ja kahe küles. Teeme veel. Kombinatsioon. Üks kõik. Ja siirutamisega kõik. Teeme veel. Tulide. Super. Ainult siirutamisega. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel. Võtan veel laiem harkseis. Kaks, kaks. Kahe kolle. Ja kahe küles. Veel. Üks. Kaks. Tulide. Ja kahe küles. Teeme veel. Kaks, kaks. Tulide. Sügav kõik. Teeme veel. Kolm, üks. Üks, kõks, kool, üks üles veel, kolm, üks. Tempo muutus. Super. Üks kord veel. Kiir alla stop. Hoie, hoie. Ja üles, teeme veel. Hoie. Ja üles, tublide. Hoie. Üks kord veel. Hoie. Are you ready? Combination. Üks kõik. Ja siirudamisega kõik. Ära unusta iga. Ainult siirutamisega. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel. Super. Ilma tõuseta. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel. Veel laiem harkseis. Hinga välja. Kaks, kaks. Ja kahe küles. Teeme veel. Tulide. Kahe kolle. Ja kahe küles. Tulide. Jätkame. Kaks, kaks. Teeme veel.
Valmo . Are you ready? Kombinatsioon . Üks kõik . Ja siirutamisega kõik , hoba . Teine lõõl . Üks kõik . Ja siirutamisega kõik . Ainult siirutamisega . Üks . Kaks . Kolm . Neli , teine lõõl . Ära unusta hingamist . Stop . Hinga välja . Meil on üks osa veel . Kaks , kaks . Kahe , kolme . Viimane osa . Super . Kahe , kolme . Ja kahe küljes . Teeme veel . Ja kahe küljes . One more . Teeme muutus kolmeks . Üks , kaks , kolm . Üks üles veel , kolmeks . Üks üles , teeme veel . Üks , kaks . Üks üles . Kiire alla , stop . Hoia , hoia . Ja üles , teeme veel . Hoia . Ja üles , tuli . Hoia . kombinatsioon , üks kõik . ja siirutamisega kõik . Hoba . teeme veel . ja siirutamisega kõik . ainult siirutamisega . üks , kaks , kolm , neli , teeme veel . tubline , ilma tõuseta . üks , kaks , viimased sekundid . pinguta veel . stop . hinga välja . nii , pange raskus maha . roputa käed . kõrdeks alt taha . teine pool ka . jooge , johtage . nii , järgmisena on rinnalihas . nii , sul on matti või pleedi ja sul on jälle vaja need veepudelid . nii . nii , oled valmis ? palun selili . peopesu vastastikku . kaks , kaks . kahe , kolme . ja kahe küljes . teeme veel . kahe , kolme . ja kahe küljes . teeme veel . kolmeks . üks , kaks , kolm . üks üles veel , kolmeks . teeme veel kolmeks . üks , kaks , kolm . üks üles . teeme veel , teeme veel . üks üles . üks kord veel . tempo muutus , kaks , kaks . kahe , kolme . ja kahe küljes , teeme veel . üks , kaks , kaks , üks . super , teeme veel . kahe , kolme . ja kahe küljes . tubli . teeme muutus kolmeks . üks , kaks , kolm . üks üles veel , kolmeks . peopesu vastastikku . üks üles . teeme veel . super . üks , kaks . üks üles . üks kord veel  ja kiirad . üks , kaks , kolm , neli , teeme veel . tubli , teeme veel , palun . natuke veel . super , kaks , kaks , kahe , kolme ,
ja kahe küljes veel üks , kõks , kõks , üks ja veel kahe kolla ja kahe küljes . teeme veel kahe kolla ja kahe küljes . One more . super , aega nüüd neli olla , rahulikult neli olla . neli üles . nii , teeme veel neli olla . ja neli üles . nii , oled valmis , neli poolikud . üks , kaks , kolm , neli üles , teeme veel . üks , kaks , kolm , neli üles , tuli . üks , kaks . üks kord veel . stopp , meil on üks osa veel , kaks , kaks , kahe kolla . ja kahe küljes , teeme veel , üks , kaks . tuli , kahe kolla ja kahe küljes . teeme veel , kahe kolla ja kahe küljes . super . neli olla , rahulikud , neli olla . neli üles . nii , teeme veel , neli olla , neli olla , super slow . ja neli üles . neli pulssi . üks , kaks , kolm , neli üles , teeme veel . üks , kaks , kolm . teeme veel , teeme veel . juba viimased sekundid . üks , kaks . natuke veel , natuke veel . One more . üks , kaks , kolm , neli . stopp . hinga välja . nii , roopta käed ja palun veita . teine pool ka . jooge , jahutage . nii , järgmine on selg , seljalihasel . nii , võtame uuesti needsamad veepudelid . nii , kui sa tahad , või teevad kongiga , kui sul on olemas kodus need proovvahendid . nii , ma teen ühte lonksu ja kohe alustame ära . kõlaring . nii , oled valmis ? jõutõmme . ja tõmme rinna . teeme veel . tubli . jõutõmme . ja tõmme rinna . üks kord veel . super , clean and press . rinnal üles . rinnal ei ole , veel . rahune seinga eest . teeme veel . tubli . rinnal ei ole . teeme veel . One more . jõudume , kaks , kaks , kahe kolla ja kahe küljes . üks , kaks . tubli . kahe kolla ja kahe küljes . kolm , üks , üks , kaks , kolm , üks üles veel , kolm , üks . üks üles , teeme veel . üks kord veel . kombinatsioon , jõutõmme ja tõmme rinna , veel . tubli . üks kord veel . super , clean and press . rinnal üles , rinnal ei ole , veel . tubli . teeme veel , teeme veel . rinnal üles , rinnal ei ole . üks kord veel . jõutõmme , kaks , kaks , kahe kolla ja kahe küljes , veel .
üks kord veel. Kombinatsioon. Ja tõmme. Ja tõmme rinna. Veel. Ja tõmme rinna. Clean on press. Rinnal üles. Rinnal jolle. Veel. Tuli. Natuke veel, natuke veel. Rõune seigaist. One more. Stop. Laring. Jõudumme kahe kolle. Ja kahe küles. Veel. Üks. Kõks. Tuli. Kahe kolle. Ja kahe küles. Kolmiks. Üks. Kõks. Üks üles veel. Kolmiks. Teeme veel. Kombinatsioon. Jõudumme. Ja tõmme rinna. Üks kord veel. Super. Clean on press. Rinnal üles. Rinnal jolle. Tuli. Jõudumme. Kaks, kaks. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel, teeme veel. Kahe kolle. Ja kahe küles. Üks kord veel. Kombinatsioon. Ja tõmme. Ja tõmme rinna. Veel. One more. Clean on press. Rinnal üles. Rinnal jolle. Veel. Tuli. Natuke veel. Tuli. Jõudumme. Kahe kolle. Kahe kolle. Ja kahe küles. Veel. Viimased sekundid. Kahe kolle. Ja kahe küles. Üks kord veel. Stop. Olaring. Hinga välja. Nii, roopdagaed. Mõid pang kinni. Lõug rinna. Nii, järgmis on triitseps. Triitsepsi jooks. Nii, sul on maiti. Kui sul on pinki, võtta pinki. Ja sul on üks veepudel ka vähe. Nii, ma olen kohe muusikat käima. Nii, et kõige peavad me teeme kitsad kättega võrdused ja Maggie Roniaga. Nii, olete valmis. Kahe kolle. Ja kahe küles. Maggie Ronia astub parem jalg ette. Ja astu vasak. Teeme veel. Kättega võrdused. Pulvede peal ja kahe küles. Maggie Ronia astub parem jalg ette. Ja astu vasak. Teeme veel. Kahe kolle. Kahe küles. Maggie Ronia. Kõik jätkab kiira tempaga. Olle, üles, astu parem, astu vasak. Teeme veel. Olle, üles, astu parem, astu vasak. Tuli, Maggie Ronia joostes. Let's go! Tempo, tempo. Tempo, tempo! Teeme veel, teeme veel, teeme veel! Pinguda veel, Paul! Natuke veel! Stop! Palun põlili!
triitsel surmised. Kahe kolle ja kahe küles. Super. Teeme veel kaks kaks. Kahe kolle ja kahe küles. Kiire olla stop. Hoie ja üles. Nii veel. Hoie ja kiired. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel. Super. Kaks poolikud. Üks. Kaks. Ja üles veel. Teeme veel, teeme veel. Üks. Kaks. Ja üles. Stop. Uuesti kitsad kätega võrdusel. Nii on valmis. Kahe kolme. Ja kahe küles. Teeme veel. Ja kiired. Üks. Kaks. Nii ja proovi, proovi arvastel. Teeme veel. Kuumba veel, kuumba veel. Stop. Tubli tee. Meil on üks osa veel. Kitsad kätega võrdused ja mäekironje. Kahe kolle. Ja kahe küles. Mäekironje. Astu parem jalg ette. Ja astu vasak. Teeme veel. Kahe kolle. Ja kahe küles. Mäekironje. Teeme veel. Kahe kolle. Kahe küles. Mäekironje. Astu parem jalg ette. Ja astu vasak. Kõik jätkub. Kiire tempoga. Olla. Üles. Astu parem. Astu vasak. Teeme veel. One more. Tubli tee. Mäekironje joostes. Hop, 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 hop. Tempo, tempo. Nii ja puusad, puusad olla. Natuke veel, natuke veel. Pinguda veel, pinguda veel. Stop, põlvili. Triitsime suurumised. Kahe kolle. Ja kahe küles. Teeme veel kaks kaks. Tubli tee. Teeme veel. Kahe kolle. Kahe küles. Kiire olla stop. Hoie. Ja üles. Teeme veel. Hoie. Ja kiired. Üks. Kaks. Kolm. Neli. Teeme veel. Kaks pulsi. Üks. Kaks. Siia üles veel. Teeme veel poom. Stop. Viimased kätega võrdused. Nii ja proovi, proovi arvastel. Are you ready? Üks. Kaks. Teeme veel, teeme veel. Viimased kätega võrdused. Viimased sekundid. Hinga välja. Nii, rooptage ööd. Nii, ja panu veinte. Triisepsi võinjutus. Teine pulga. Nii, rooptage ööd. Nii, järgmisena on biitseps. Nii, sa võid teha kongiga, antlitega või veepudritega. So
kõlaring , 2-2 , kaheküles ja kahekolle . teeme veel . nii , oled valmis ? piitsime , tõmme , olla , tõmme , olla , üles . parem jalg taha , 2-2 , kaheküles , kahekolle , piitsime , tõmme . vasak jalg taha . piitsime , tõmme . teeme veel . kahekolle , piitsime , tõmme . kahekolle , piitsime , tõmme . teeme veel . küünarkid keha külgeda . One more . piitsime , tõmme . ja kiirelt . üks , kaks , kolm , neli ja poolikud seitse , seitse pulssi . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , parem jalg taha , 2-2 . kahekolle , piitsime , tõmme . vasak jalg taha , kaheküles , kahekolle , piitsime , tõmme . parem jalg taha . piitsime , tõmme . ja kiirelt . üks , kaks , kolm , neli , teeme veel . super . teeme veel , teeme veel . ja poolikud , 8 pulssi . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , kaheksa , parem jalg taha , 2-2 , kaheküles , kahekolle , piitsime , tõmme . vasak jalg taha . piitsime , tõmme . parem jalg taha . piitsime , tõmme . kahekolle , vastu jalad , piitsime , tõmme . One more . vastu jalad , piitsime , tõmme . ja kiired . üks , kaks , kolm , neli , teeme veel , teeme veel . super . ja nüüd poolikud , 8 pulssi . üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , parem jalg taha , 2-2 . kahekolle , piitsime , tõmme . vasak jalg taha . piitsime , tõmme . parem jalg taha . piitsime , tõmme . ja kiired . üks , kaks , kolm , neli , teeme veel . ja poolikud , seitse , üks , kaks , kolm , neli , viis , kuus , seitse , teeme veel , teeme veel . tubli . stopp . kõlaring . Hinga välja . nii , pange raskust maha . nii , roopta käed . nii , järgmised väljaasted . nii , paneme uuesti seljakotti . sa võid teha kangiga . nii , võta uuesti teepudelid . nii , raskus rinna , 2-2 , kahekolle . ja kaheküles . teeme veel , 2-2 , kahekolle . ja kaheküles . teeme veel . kaks kiiret kükke . üks , kaks , samm taha , vastu ,
olla, üles ja kokku teile veel kaks kiiret. Saab taha. Korda mööda. Kaks kiiret. Üks. Kaks. Saab taha. Saab taha. Tule. Saab taha ja kolm pulssi. Üks. Kaks. Kolm. Vahet jalga. Teeme veel. Üks. Kaks. Kolm. Teeme veel. Üks. Kaks. Tule. Stop. Hinga välja. Nii. Kettas. Vasakuse kätte. Samm taha. Tõmme. Alla. Ja tagasi. Let's go. Samm taha. Tõmme. Ja tagasi. Sama jalg. Teeme veel. Jätkame. Kolme kaupa tõmmed. Üks. Kaks. Kolm. Ja tagasi. Teeme veel. Üks. Kaks. Super. Teeme veel. One more. Super. Raskus rinna. Saab taha ja kolm pulssi. Üks. Kaks. Kolm. Teeme veel. Üks. Kaks. Kiire olla stop. Hoia. Ja üles veel. Hoia. Tule. Super. Kiire tempoga. 16 sammu taha. Ja siiruda käed. Teeme veel. Roonuste hingaist. Teeme veel. Tule. Natuke veel. Stop. Hinga välja. Meil on üks pool veel. Super. Samm taha. Tõmme. Olla. Ja tagasi. Are you ready? Let's go. Samm taha. Tõmme. Teeme veel. Tule. Jätkame. Kolme kaupa tõmmed. Üks. Kaks. Kolm. Ja tagasi. Teeme veel. Üks. Kaks. Super. Raskus rinna. Saab taha ja kolm pulssi. Üks. Kaks. Sama jalg. Teeme veel. Üks. Kaks. Natuke veel. Kiire olla stop. Hoia. Ja üles veel. Hoia. Üks kord veel. Hoia. Kiire tempoga. 16 sammu taha. Ja siiruda käed. Viimased sekundid. Pinguda veel. Pinguda veel. Stop. Hoia. Hoia. Tule. Hinga välja. Nii, kõrduks alt taha.
teine olga, juuge, johtage. Nii, järgmist on õlad, õlaliasteks, lõe antlid või vahe need samad veepudelid. Nii. Kohe alustame ära. Kõlaring. Kõrvatõste. 2-2 teipa. Kahekles. Kahekolle. Viime veel. Kahekles. Kahekolle. Viime veel. Kombinatsioon, kõrvatõste, kahe kaupa. Üks, kaks ja ette. Üks, kaks, kõrva. Üks, kaks, ette. Teeme veel poole. Ette. Tulide, kootka rohkem ette, lendame. Üks, kaks, kolm, neli, teeme veel. Kolm järjest. Üks, kaks, kolm ja üles, teeme veel. Üks, kaks, kolm ja üles, teeme veel. Üks kord veel. Üks. Kõks. Kõrvatõste. Üle aegane. Neil üles. Neil olla. Üks kord veel. Neil üles. Ja neil olla. Ja valmis. Kombinatsioon. Rotation. Keskel üles. Keskel olla. Üks kord veel. Neli ette tõste. Üks, kõts, kolm, neli. Rotation. Neli ette tõste. Üks, kõts. Teeme veel. Rotation. Neli ette tõste. Üks, kõts. Teeme veel poon. Üks, kõts. Kolm, neli. Tulide, kootka rohkem ette, lendame. Ühe kaupa. Teeme veel. Eelkond siia jõrge. Super. Kolm järjest. Üks. Kaks. Kolm. Ja üles. Teeme veel. Üks. Kaks. Teeme veel. Vabo. Üks. Kõks. Kõrvatõste. Üle aegaja. Neil üles. Neil olla. Teeme veel. Neil üles. Ja neil olla. Rotation. Üks kord veel. Neil ette tõste. Üks. Kõks. Teeme veel. Rotation. Neli ette tõste. Üks. Kõks. Teeme veel. Neli ette tõste. Üks.
Scott . Taylor Elborn . Riggs . Scott . Cole . Neljas , tubli töö , pann kross maha . Mägi Ronje , joostes , let's go ! Tempo ! Viimased sekundid ! Teeme veel ! Tubli töö , natuke veel ! Teeme veel ! Super ! Natuke veel ! Stop ! Hinga välja . Nii , roopta käed . Tubli . Nii , palun veenda . Õlaveenitus . Teine pool ka . kõht ja veenitus . Nii , kõhulihasteks . palun võta matti . nii , ja ühte veepudelit ka . You heard me when I said before, you better put it da-da-da-da. Nii, roskus rinna. Korri, roskus pea juurde. Kiire üle, stop, hoie. Ülaga tõstad, hoie. Jalg diagonaal ja ketas üle pea. Üks. Kaks. Kolm. Nelja. Teeme veel. One more. Ülakeha tõstad. Kahe küles. Koos põlve tõstaga. Ja kahe kolle. Teeme veel. Kahe küles. Ja kahe kolle. Teeme veel. Super. Kiire üles stop. Hoie. Jolle. Üks kord veel. Hoie. Super. Ja olge aga naali ja keetas üle pea. Üks. Kaks. Kolm. Nelja. Teeme veel. Stop. Nii läheb lanku. Nii hoie. Täpid kõrva. Astu parem. Astu vasak. Teeme veel. Astu parem. Astu vasak. Teeme veel. Tuli. Tuli üle. Viimased sekundid. Natuke veel. Stop. Hinga välja. Nii, teeme kogu veintus. Põlvituses. Tõsta käis ülesse. Ja palun kalluta. Rööda koosa. Siiruda jalga. Nii, ja ma tõusen püsti. Reisi osa. Pöörduks alta. Super hästi. Põlvituses. Teine pool. Tõste käis ülesse. Ja palun kaulutte. I know all my roads lead to some
reeda kaasa, siirud jalga. Nii, ja ma tõusen püsti, reisi osa. Rinnali jaose võhintus. Tublide! Siirunas piikaks. Ula võhintus. Teine pool. Pomm kinni. Lõug rinna. Ula ring. Tuli! Nii, teeme suure aplausi! Super hästi! Nii, roopta käed. Veel kord. Väga hästi. No näed, tehtud. Body pump 113. Nii, aga kindlasti näeme varsti uuesti. Igaks juhuks tuletan meelde, et Fitlifes saab rentida spordivahendeid, matte, konge, antleid. Et kui soovid, võite ühendus tartu.fitlife.ee. Ole tubli, ole tugev. Ciao, paka. With your back on the brick wall, but I know you wanna lift off. Well, here's your chance. I'm likely the reason you might be.